Oke, baik. Nampak semua slide yang udah saya share? Nampak ya? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kita akan mulakan fa'il. Nah, dalam buku disebutkan fa'il nyata. Tapi minggu lepas kita coba bincang, adakah dia fa'il yang tersembunyi di sini? Oke. Ada minggu lepas ada sedikit kesalahan yang saya buat untuk kedudukan fa'ilnya ya. Jadi dalam contoh yang pertama, kedua dan ketiga tu semua fa'ilnya nyata. Fa'il nyata. Jadi kalau kita ulang sikit ya untuk minggu lepas, sebab bila kita tengok kitab i'rab maka fa'ilnya nyata semua di sini. Yang pertama, contoh yang minggu lepas kita ulang sikit. Thaha ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah. Ya'khudhu. Minggu lepas saya bincang bahasanya ya'khudhu di sini ada fa'il ya. Tetapi dalam kitab i'rab dikatakan bahasanya fa'ilnya adalah aduwwun. Aduwwun di sini. Aduwwun sebagai fa'il. Aduwwun. Nah, jadi di sinilah fa'il. Ya. Fa'il yang nyata. Jadi nombor 1 fa'ilnya nyata. Ya'khud ni dia fi'il mudhari' saja. Tak ada fa'ilnya di sini. Ya'khudhu. Jadi kita ubah sini. Fa'il aduwwun. Aduwwun. Fa'ilnya aduwwun. Okey, boleh? Fa'il aduwwun. Fi'ilnya apa? Fi'ilnya ya'khudhu. Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ya'khudhu. Hu di situ apa hu di sini? Olehnya Fir'aun. Hu di sini sebagai apa? Bila ada fa'il, ada fi'il, maka hu di sini sebagai maf'ulun bih. Betul. Dia sebagai objek. Objek ya. Kita sekarang di sini fi'il mudhari' dia dipisahkan. Fi'il mudhari' ya, betul. Pisah, kemudian barulah fa'ilnya. Ya, fi'il mudhari' dipisahkan dengan maf'ul dulu. Jadi perbuatan, objek, baru subjek. Tuh.
Sepatutnya macam mana? Fi'il, fa'il, maf'ul. Maf'ulun bih. Tetapi dalam susunan ayat ini fi'il, maf'ul, fa'il. Nah, kalau saya tulis bawahnya ini fi'lun mudhari'un ya'khudhu. Mudhari marfu. Khudu. Ya'khudhu. Ya'khudhu. So, hu adalah maf'ulun bihi. Hu. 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 Tu. Hu. Ya'khudhu maf'ul. Mudhari. Ya'khud. Ya'khudhu. Fi'il mudhari' ya'khudhu. Maf'ulnya hu. Fa'ilnya aduwun. Fa'ilnya nyata. Fa'ilnya nyata. Oke? Boleh? Fi'il mudhari baris depan. Fi'il mudhari' dia di situ majzum, mati. Ya'khudhu, baris mati ya, sepatutnya ya'khudhu. Tetapi di situ ya'khudhu. Oke, boleh? Ada yang masuk lagi? Jadi di sini pelakunya siapa? Pelaku atau fa'il ini adalah musuh. Ya. Musuh aduun li, musuh Allah. Siapa musuh Allah tuh? Diterangkan Fir'aun. di sini adalah hu. Domir hu, maf'ulnya. Objeknya siapa? Fir'aun. Gitu. Apa yang dibuat oleh musuh Allah tersebut? Musuh Allah tuh mengambil, ya. Mengambil apa? Dalam ini ceritanya adalah mengambil Nabi Musa. Ketika dihanyutkan ke dalam sungai Nil. Oke, boleh? Ustaz tadi dia jazam tu. Kenapa dia jazamkan kalau di bawah tu amma yajhadu tu dia sebab dia memang depan ma tu. Kenapa dia jazam? Fi'il mudhari baris majzum. Majzum tu jazam ya, majzum. Jazam mati ya. Majzum. Bawah tu dia ada ma kan, huruf jazam kan. Ma yajhadu. Dia jazam situ. Atas tu Apa dia? Sebab bertemu dengan domir muttasil. Oke? Terima kasih. Oke. Majzum tu baris mati. Mana baris mati? Ya'khud. Ya, di situ. Kadang-kadang Ustaz kan
mudhari' majzum tu karena di depannya ada haruf majzum, ada haruf jazam kan? Kalau Dia dikaitkan tak dengan ada. sebelumnya, maka dia di sini sebagai jawabul, ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Sebab ada lah tu haruf jazam di depan Ada. di depan ayat itu. Dia sebagai jawaban kepada syarat di situ. Yang di depannya ya. Kalau ada haruf jazam di depan, maka fi'il selepasnya jadi majzum. Jadi majzum. Tu. Jadilah fi'il mudhari' majzum. Majzum. Macam mana nak terangkan i'rab di sini? I'rab apa? Ayat ni macam mana nak terangkan i'rabnya? I'rabnya ini. Ya'khudhu dia fi'il mudhari' majzum. Hu sebagai maf'ulun bih. Aduun sebagai fa'il. Itu i'rab. Macam saya buat kelas hari Ahad, saya tuliskan di sini bawahnya, ya. Sama saja. Lebih kurang sama. Jadi kalau kita tuliskan yang bawah ni ya'khudhu, tulis bawahnya dia fi'il mudhari'. Lepas tu hu dia adalah maf'ulun bih. Aduun dia adalah fa'il. Okey? Dari segi tanda, dari segi apa bunyi? Tanda. Ya. I'rab ni kan hujung setiap perkataan. Di sini ya'khud. Kenapa dibaris matikan? Kerana dia sebelumnya ada apa? Haraf jazam. Hu. Kenapa hu? Kerana dia adalah dhamir muttasil. Aduun. Kenapa aduun barisnya hujung? I'rab itu kan hujung. Setiap hujung perkataan dalam bahasa Arab. Itulah i'rab. Aduun boleh juga aduwin. Boleh juga aduwan. Setiap baris akan mewakili kedudukan masing-masing. Kenapa di sini aduun? Kerana dia adalah fa'il. Dia pelaku. Kalau dia menjadi aduan, maka dia adalah objek. Tuh. Ya'khuz fi'il mudhari' majzum mabni ala sukun. Betul tak? Betul, boleh. Bukan. Majzum. Majzum berhenti situ je. Majzum boleh. Sikit majzum. Yang penting kita tahu kenapa baris ni. Alha maf'ul bih. Alha, hak tu huruf hak ya yang saya warnakan purple ni, hak dia adalah apa? Maf'ulun bih. Ayat dia macam mana ayat dia tu? Maf'ulun bih. Al-hak ni hak, huruf hak dia dhamir muttasil. Itu. Dhamir muttasil. Dhamir muttasil. Wa huwa maf'ulun bih. Dhamir tak perlu ada fi mahali, dia biasa terus kepada keadaan dia. Dhamir muttasil dia sebagai apa? Tu. Dhamir muttasil maf'ul bih. Aduun al-fa'il, aduun al-fa'il, dhamir tu fa'il. Ya. Yang ada kitab i'rab boleh tengok juga. Boleh di situ ya. Okey? Kita ulang yang minggu lepas ni ya. Kita sambung. Contoh yang kedua ya. Okey, contoh yang kedua pun
Di sini minggu lepas saya katakan di sini bahasanya fa'ilnya adalah ya, tetapi dalam kitab i'rab ternyata fa'ilnya adalah al-kafirun. Al-kafirun. Dia fa'il. Yajhadu dia fi'il mudhari pure, dia fi'il saja. Ya. Orang-orang kafir lah di sini pelakunya. Pelakunya orang-orang kafir. Nah, Kafirun. Ayati itu Ustaz kan isim juga. Di ayati. di ayat isim, tetapi kalau kita tengok terjemahan, Tak ada balik. tengok sini, wa ma yajhadu bi ayatina illal kafirun, dan tiadalah yang mengingkari ayat-ayat kami selain orang-orang kafir. Ayat kalau kita jadikan objek sesuai tak? Apa nama subjek pelaku sesuai tak? Ya. Jadi yang mengingkari ini, yang berbuat ingkar ini orang atau benda biasanya? Orang kafir. Orang lah ya. Maka di sinilah orang kafir itu sebagai pelaku. Apa yang diingkari? Yang diingkari itu sebagai objek. Apa objeknya? Ayat-ayat kami. Oke ya. Ayatina merah. Ayatina merah. purple. Maf'ul bih. Purple ya? Purple. Purple situ. Jadi semua ni ayat. Nyata lah ni. Nyata. Ayatina maf'ul bih. Maf'ulun bih, objek di sini sebagai objek. Duduk depan pula ya. Jadi sepatutnya wa ma yajhadu al-kafiruna bi ayatina. Kalau susunan bahasa yang biasa ya. Yajhadu al-kafir. Orang-orang kafir mengingkari. Apa yang diingkari? Ayat-ayat kami. Kafirun. Yajhadu. Maf'ulun bihnya mana maf'ul? Objeknya mana? Ayatina. Ayati. Fa'ilnya mana? Al-kafiruna. Al-kafiruna. Oh salah. Minggu lepas kita kata sini mustatir kan? Mustatir. Salah lah minggu depan. Minggu lepas salah. Jadi yang betul. Ya. Sebab dia nyata kan? Nyata. Di sini nyata semua. Dia nyata mesti baris depan. Al-kafirun mana tanda fa'ilnya? Fa'il ini kan mesti baris depan. Tandanya adalah waw nun. Waw nun itulah tanda fa'il. Padam semua yang lepas. Di dalam grup Ustaz padam. Ustaz ada yang minggu lepas. Boleh. Nanti kita memang tak faham nanti. Yang ketiga. Oke, yang ketiga. Yang ketiga betul. Ya. Yauma yajma'ullahu rusula. Saya tuliskan macam depan ya, macam yang atas tu. Sebab dia tak ada dipisahkan oleh maf'ul bih.
Maf'ulnya dia nampak. Maf'ulnya di belakang selepas fa'il. Ini senang. Jadi ketiga-tiganya nyata. Kita kena ubah semula tajuk kita. Dia punya nyatanya adalah jadi bahawa lah. Jadi ma'u fi'il mudhari' marfu' ala sukun. Allahu fa'il marfu'. Allahu lafaz al-jalalah fi'il marfu'. Lafzul jalalah. Lafaz jalalah. Lafaz al-jalalah. Kita disambung sah. Lafzul jalalah marfu' Marfu' idomah. Idomah boleh. Allahu al-fa'il lafaz al-jalalah al-fa'il. Sekarang kita nak belajar PN nyata cukup lah. Nah, fi'il nyata. Allah tak payahlah. Tak payahlah diutarakan. Fi'il nyata. Soalnya kita nak kenal mudhari' tu paling depan ke baris sukun ke baris itu kita kenal. Dan yang mudhari' paling depan ke baris apa. Kadang-kadang bila dia bercampur dengan domain dia bertukar baris. Okey, yang ketiga dah ya. Dia nampak nyata. Okey, kita sambung contoh yang keempat. Minggu lepas belum. Atur ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Am ta'muruhum ahlamuhum. Apakah ta'muruhum, mereka diperintahkan. Ya. Ahlamuhum oleh fikiran-fikiran mereka. Ahlamuhum. Am ta'muruhum ahlamuhum. Apakah ta'muru, mereka diperintah, ahlamuhum oleh fikiran-fikiran mereka. Jadi nampak di sini ada fa'il yang nyata. Ahlam. Okey. Ta'muru. Asalnya ahlam. Ta'muru. Dia fi'il. Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Ahlam. Ahlamu bahasa apa ahlam? Ahlam baris depan. Ahlamu. Nah, inilah di sini fa'il. Ahlamu asalnya apa? Alamu. Fa'ilnya ahlamun. Ahlamu. Ya. Mudhari'nya ta'muru. Ta'muru hum.
Oke. Ahlam artinya adalah pikiran. Asalnya apa? Apa asalnya? Amaro. Alam. Yang mana dulu? Yang fi'il mudhari ke fi'il yang fa'il? Dulu inilah mudhari itulah. Mudhari. Nah, Yang ta'muru asalnya adalah amaro. Amaro. Amaro ya'muru. Ya, amaro ya'muru ta'muru. Artinya menyuruh, memerintah. Ya. Amaro ya'muru. Maka orang yang memerintah sebut amir. Amaro ya'muru ini sifat berapa? satu E. Satu E. Betul. Amaro ya. Sifat satu E. Amaro ya'muru. Mereka diperintah oleh Amaro ya'muru amrun. Amrun itu suatu perintah. amar. Amar. Fi'il amar. Nah, dari inilah fi'il amar ini dari kata ta'muru. Amaro ya'muru. Amarun. Oke. Ta'muru makna apa? Memerintahkan. Memerintah ya. Fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Madinya adalah amaro. Memerintah. Memerintah. Mudhari'nya madinya amaro, mudhari'nya ya'muru. Masdarnya amrun, fi'il amri ya tuh. Fi'il amri, fi'lun amri, amar adalah isim masdar, amrun. Fa'ilnya apa? Pelakunya siapa? Siapa yang menyuruh? Orang yang menyuruh disebut amir. Amirul Mukminin. Amirul Mukminin artinya apa? Pemimpin orang-orang mukmin. Isim fa'il. Isim fa'il. Kalau ta'muru memerintah. Kalau pemerintah. Pemerintah amir lah. Amir. Pemerintah ini kan pelaku. Ya, fi'il amar, fi'il apa isim fa'il, amir. Ada kalimat. Ada amir. Bukan untuk pemerintah. Amir nih dalam artian luas, sangat dia banyak maknanya. Kalau diterjemahkan Melayu, amir itu boleh pemerintah, kerajaan, pemimpin, itu semua dalam bahasa amir. Putih zakat. Macam mana? Yang putih zakat. Amil. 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 Amil itu amal dari kata amal. Berbuat. Kalau ini amar beda ya. Beza ya. Oke, kita sambung ke fa'ilnya ahlam. Ahlam nih dia jamak. Ahlam. Ahlam jamak ya. Asalnya apa? Tadi Ustaz kata pelakunya siapa? Pelaku apa? Pelaku
Amir. Ajak Amir tak tunjuk. Tunjuk ahlamu. Amir. Ya. Itu yang amar royak muru ya. Amir. Okay. Ahlamu halaman. Ilmu. Asalnya dia kalau satu pikiran saja, bahasa Arabnya adalah hilmun. Jauh salahnya. Ilmu. Hilmun. Ini sim bukan fi'il. Kita boleh buat tasrif. Yang mana? Ahlam. Ahlam boleh kalau kita tasrifkan. Tapi dia dalam bentuk apa? Dalam bentuk isim masdar. Isim masdar yang jamak. Jamak dia. Masdar jamak. Nah, jamak macam ahlam, a'mal. Nah, itu jamak ya. Apalagi a'mal, af'al. Nah, itu semua jamak. Nah, di sini ahlam ini pikiran-pikiran, maka diterjemahkan pikiran-pikiran. Bukan satu ya. Kalau satu pikiran saja. Nah, jamak daripada hilmun. Hilmun itu artinya pikiran. Ilmi pikiran. Hilmi, boleh pikiran. Pikiran boleh, ada lagi terjemahan dia lemah lembut boleh. Halim, innaka antal halimul hakim. Atau Allah ni maha lemah lembut, halim. Tuh. Oke. Ada soalan untuk contoh yang keempat nih? Fa'ilnya akhlam. Ya, fa'ilnya nyata. Fi'ilnya nyata. Fi'ilnya nyata, ta'muru. Fa'ilnya, pelakunya nyata, ahlam. Jadi, pikiran-pikirannya dia yang memerintah. Ya, pikiran-pikirannya. Pikiran-pikirannya tuh fa'il. Ya. Ta'muru mudhari. Hum di sini mereka tuh siapa? Hum ini siapa? Orang-orang kafir. Mereka. Kalau atur nih panjang ayatnya, kalau ambil sepotong dia, hum ini terjemahkan mereka. Tapi ada kaitan dengan ayat sebelum. Mereka ini orang-orang kafir yang nak memusuhi Rasulullah. Mereka selalu berpikir untuk menyelakakan Rasulullah, membunuh Rasulullah, atau pikiran-pikiran mereka macam itu. Oke, boleh? Oke ya, jadi nampak di sini ya, nyata ya. Fa'ilnya nyata. Lesu? Jadi sudah empat ayat itu semua fi'il nyata. Oke, yang kelima. Yang kelima, surah Qaf ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Qad, sesungguhnya, alimna, kami telah mengetahui, ma, apa yang, tankusu, yang dihancurkan, al-ardu, oleh bumi, minhum, dari tubuh mereka. Oke. Qad alimna ma tankusul ardu. Di sini mana kita nampak ada fa'il. Karena tajuk kita fa'il, maka kita cari dulu fa'il. Apa ciri fa'il? Fa'il adalah isim berbaris dhammah, berbaris depan, yang datang selepas fi'il. Isim berbaris depan yang datang selepas fi'il, ya. Fi'il madhi atau mudhari. Nah, di sini kita bincang fi'il mudhari. Maka kita cari fi'il mudhari. Mana isim yang berbaris dhammah? Tankusu fi'il mudhari. Fa'ilnya mana pelakunya? Oke, betul. Al-ardu, dia adalah pelakunya. Pelaku. Nah, boleh sikit. Nanti saya terangkan sikit lah. Kalau kita baca sepotong, sebiji macam ni, memang susah kita nak faham, ya. Maka di sini tankusu sebagai fi'il apa? Fi'il apa? Fi'il mudhari. Kita ikut yang atas. Okey, tankusu. Tankusu. Lima kan? Fa'ilnya mana? Fa'ilnya adalah al-ardu. Okey, al-ardu. Pelaku. Kenapa di sini al-ardu kita katakan pelaku? Kita dah jumpa ciri pelaku al-ardu sebagai fa'il, ya. Barisnya di belakang adalah baris depan. Ya, barisnya. Maka boleh dia dikatakan fa'il karena dia datang selepas fi'il mudhari. Kenapa di sini bumi itu sebagai pelaku? Karena dia menghancurkan. Apa yang dihancurkan? Adalah tubuh badan manusia bila dah masuk dalam bumi. Artinya apa? Bila dah dikubur, bumi akan memakan tubuh badan manusia. Okey? Boleh? Faham? Ustaz, aku nak tanya. Sekarang kita cari nyata, nyata apa tu? Nyata, fa'il nyata. Mungkin kita boleh jumpa isim tu balik depan. Itu satu syarat. Syarat yang kedua, tak mungkin kenal sebagai fa'il. Nah, alim tu dekat dengan nah yang sini. Nah. Alimna tu maksudnya kami mengetahui. Kami mengetahui. Jadi sekarang mau aku katalah, nah ni sebagai al-fa'il. Fa'il nyatanya nah.
Kita tengok paling depan. fa'il yang nyata di sini nyata dalam bentuk baris yang domah. Kita nak senang dulu, kita cari yang sama. Contohnya dari awal kita jumpa fa'il yang nyata baris domah, baris atas, baris depan ya. Maka kita cari yang nyata dulu. Oke ya. Biar senang. Betul. Betul. Kalau kita dah jumpa terdekat dengan mudhari' tu, kita tak perlu nak cari al-abdu. Akulah rasa. Oke, sepatutnya nih kalau kita nak padamkan pun boleh mana matan kusul adu minhum, karena alimna di sini fiil dengan fa'ilnya tak nyata. Nah, itu tak nyata. Tak nyata. Dia dalam bentuk apa? Tak nyata. Nak tambahkan kalau ada dua di sini boleh. Jadi na sendiri, al-adu sendiri. Na ni tak nyata, al-adu yang nyata. Macam tu. Sebab kalau kita tengok tajuk yang Ustaz bagi ni yang nyata sepatutnya. Kalau saya dah baca semua, yang sudah saya baca semua, ini semua sampai akhir dia nyata semua. Contohnya. Nyata semua. Jadi al-abdu, kita ambil yang abdu saja makku. Biar senang sama. Isim pada depan. Okey ya. Okey. Tankusu dia fi'il mudhari'. Tankusu fi'il mudhari'. Madinya apa? Madi dari tankusu apa? Tankusu Buang huruf ta. Buang huruf ta. So. Nakoso yan kusu. Nakoso yan kusu. Yang kusu. Betul ya, sifir 1E ya, sama ya. Nakoso yan kusu. Karena di sini Ustaz, makku salah tadi. Ustaz, nak betul ke makku salah tadi? Alimna tu bukan fi'il mudhari'. Bukan fi'il mudhari'. Jadi yang kita bincang ini fi'il mudhari' kan? Ya, betul. Yang kusu, betul itu. Betul. Ya. Kita sekarang cari fi'il mudhari'. Tajuk kita fi'il mudhari' dan fa'il nyata. Nakoso yan kusu. Kenapa di sini tan kusu? Kenapa tan kusu? Bukan ya. Tan ini menjadi anti, ya. Hiya tan kusu. Karena al-ardu ini dia muannas. Bumi ini disifatkan oleh bumi disifatkan dalam bahasa Arab sebagai benda yang muannas. Maka tankusu dia menggunakan tak bukan ya. Walaupun al-ardu tidak ada tak marbutah di belakangnya, ya. Nakosoyan kusu, naksun, kekurangan, kehancuran adalah naksun. Nakoso juga boleh diartikan sebagai kurang, ya, tolak. Nakisun, kurang. Amarnya apa? Mankusun, fahuwa nakisun.
Unkus. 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 Hancurkanlah atau tolaklah. Kalau dalam ilmu matematik dia diterjemahkan sebagai tolak. Nakosoni. Nah, minor. Unkus. Nah. Nah, dekat-dekat lah ongkos tu. Ongkos dekat-dekat ya. Nakosoyan kusu naksun fahuwa naqisun mankusun unkus la tankus, jangan kurangi. Itu kalau kita nak tasrifkan untuk fi'il nakosoni. Naksun. Nakosoyan kusu. Oke, ada soalan untuk contoh yang kelima nih? Selepas fi'il mudhari mesti ada fa'il nyata, Ustaz. Selepas fi'il mudhari mesti ada fa'il. Sama ada fa'il nyata ataupun tak nyata. Nah, sebelumnya kita belajar tak nyata. Yang sebelumnya yang atas ya, 195, yang atas itu nahnu. Tapi tak nyata. Nah, sekarang fi'il yang nyata. Nah, jadi boleh nyata ataupun tak nyata. Sekarang tajuk kita adalah fi'il yang nyata. Jadi kita tetap kekalkan tajuk yang atas ini fi'il yang nyata ya. Fi'il nyata. Nah, karena saya dah baca semalam tajuknya semua fa'il nyata. Okey, padam. Yang minggu lepas kira salah lah. Nah, karena minggu lepas kita masih fokus kepada tajuk yang sebelum. Kita dah jumpa beberapa contoh yang tak nyata, yang mustatir. Tiba contoh yang terakhir ni, nah, kita nak terapkan juga, ternyata nyata semua. Tak apa, kerana kita dah terbiasa untuk mengkaji yang mustatir, yang tersembunyi. Tapi yang last ni yang nyata pula. Ya, nyata semua. Jadi tajuknya kita ubah nyata. Fa'il nyata untuk fi'il mudhari. Okey ya, boleh insya-Allah. Okey, kita sambung ke contoh yang keenam. An-Naba. An-Naba ayat 40. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma yandurul mar'u ma qaddamat yadah. Yauma, pada hari, yanduru, manusia melihat ya, melihat almar'u, manusia, ma qaddamat, ma apa yang qaddamat telah diperbuat, yadahu oleh kedua tangannya. Oke. Kita cari fa'il nyata selepas fi'il mudhari. Nah, tajuk kita mudhari. Mana fi'il mudhari? Yang dulu. Oke, alhamdulillah. Dah boleh mencari fi'il mudhari. Yang dulu, melihat. Melihat. Lepas yang dulu ada isim yang berbaris dhamma tak? Apa? Al-mar'u. Oke, dah. Nah, kan dah pandai semua nih, dah senang untuk mencari.
Almar'u artinya manusia. Oke ya. Nah, dah jumpa kita. dah jumpa dah. Fi'il mudhari yanduru. Yanduru fa'ilnya almar'u. Hah? Ah, dia datang selepas qaddamat. Qaddamat itu fi'il madhi. Macam aku tadi lah. Nah, macam aku tadi. Nah, tajuk kita mudhari. Nah. Belum masuk lagi, belum masuk. Almar'u tanda untuk fa'ilnya adalah baris dhammah dalam almar'u. Almar'u. Almar'u boleh menjadi almar'i, boleh menjadi almar'a, tetapi di sini keadaannya adalah almar'u dan dia datang selepas fi'il mudhari. Maka confirm dia menjadi apa? Fa'il. Kalau fi'il tak boleh kita ubah. Ya. Fi'il dia yang duru memang yang duru. Tak boleh yang duri. Nah, kalau fi'il kita ubah yang depan. Ya, kita ubah tak, kita ubah na, nah, itu fi'il ya. Itu. Mudhari ya. Yang dulu bukan yang depan kita ubah tapi bukan yang belakang tapi yang depan sini ya. Nah, tuh perubahannya di ya. Kalau tak ada almarhum yang zuru tu fa'il mustatirnya huwa. Nah, dalamnya ada huwa di situ. Oke, yang dulu artinya melihat. Apa madinya daripada yang dulu? Oke, nadhara. Doro. Nadhara yanduru undur, lihatlah. Undur, lihatlah. Nadhara. Nazara yang duru. Undur, lihatlah. Kalau spek mata apa bahasa Arabnya? Nah, coba kita keluarkan sampai kepada isim alat untuk nadhara yang dulu. Karena spek mata adalah alat untuk melihat. Hah? Isim alatnya. Apa? Isim alat daripada nadhara apa? Nadhara yanduru nadrun fahuwa nadirun wadaka mandurun undur la tandur mandoron minzarun. Nah, minzar itu adalah spek mata. Nah, kita dah tahu. Jadi, itu kegunaan sifir itu boleh kita gunakan. Jadi, alat untuk melihat.
Isim alat itu adalah alat untuk melihat. Karena nadoro artinya melihat. Jadi isim alat untuk melihat adalah minzor. Glasses ya. Apa nama? Spek mata. Boleh kita katakan dalam bahasa Arab minzorun. Susah juga Ustaz kan kamu kami tak tahu nak baris. Nah, kan dalam itu ada. Dalam sifir kan ada. Ada sifir kuning tu. Sifir kuning. Yalah, tapi dia pupuk macam tu je baris tidak ada kan. Ada barisnya itu yang sifir B. Ada. Kuning B tu ada baris tapi kita tak nampak. Tak nampak. Oh. Ya. Tak nampak. Aspek mata ada daripada mana tu? Minzorun. Ah, saya tulis nih, minzor. Minzorun. Di mana nak isi ni? Selalu jumpa yang zuru selalu jumpa. Sifir satu lip. Normal. Okay. Minzor ya. Oke, kita sambung. Contoh yang ke-7. An-Nisa ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Wa yaj'ala. Padahal atau dan yaj'ala menjadikan, Allah menjadikan fihi padanya, di dalamnya, khairan kebaikan, katsiran yang banyak. Kita cari fi'il mudhari, pas itu cari isim yang berbaris depan selepasnya. Mana fi'il mudhari? Yaj'alu. Salah. Yaj'ala. Kan fikir mudhari mesti domah. Betul tu. Oke. Ada salah tak di sini? Ada ayat yang salah ke tak? Atau kenapa dia berubah? Nah, saya tadi kata fi'il mudhari, fi'il nih biasa perubahan berlaku di depan. Tetapi bila ada haraf yang sebelumnya boleh merubah, contohnya haraf nasab, haraf apalagi yang biasa? Haraf nasab aja lah yang biasa berubah. Nah, itu. Oh ya. Haraf jar tak boleh datang sebelum fi'il. Yang biasa merubah fi'il adalah haraf nasab. Ya, sebelum waj'ala tu haraf nasab. Nasab. Haraf nasabnya apa? Haraf nasabnya apa? Haraf yang an, lan, idzan, kai. Atau kalau kita tengok dalam kitab apa tuh? Dalam tajuk mana tuh? Muka surah berapa tuh? Haraf nasab.